Saluton kai felician Zamenhof antagon al ciui. Do hodiaŭ estas la dekvina de decembro. Kai estas stranga coincido che hodiaŭ estas la unua tago de la dura tru disoligio en Amsterdamo kai en Nederlando. Do ni sekvas la ekzemplon de la germano i facte citie kai do mi estas promenanta por pied iri giuste alla universitato al mio labor chambro cune cun valiso char odio ancora mi speras che mi povas eniri almeno 10 minuti in por preni quelca in libro in char dum quin semainoi mi ne plu povos eniri fisiche la universitato tio comprenibile ne signifas che intertempe rigardo dum da canaloi tio ne signifas che mi ne plu laboras char simple oni devas labori retume da tutan tempon cis nun mi estis en la privilegia posizio che quelcai cursoi estis en la construagio della collegio facte sed yes tio estas la afero do pro tio por pretigi min dum citiu periodo quiu dauros almenau quin semainoin mi esperas havi la chanson preni caica in libroin. Nu, mi racconto salvi poste pretio caido resto con ni cun medito con ni tancon. Saluton, cae bonvenon agnia nova Zamenhofa medito. Hodio estas la Zamenhofa tago, 2012. Speciala iaro, cae laula calendaro, citiu estas la nura medito dum la Zamenhofa tago, char la tuta serio dauras exacte unu iaron. No, mi devis electi, iu sense la plei signifan el tiron. Cai, laumi, la essenzo della Zamenhofa penso estas humanismo. Do, mi legos el pagio 339, la comenzo della declarazio pri humanismo. Mi estas humano. Tio signifas che mi gvidas min en la vivo per la sequanta i principoi. 1. Mi estas homo, cae la tutan homaron mi rigardas kiel unu familion. La dividitezon de la homaro en diversa en reciproche malamica en gentoin, cae gent religiain comunumoin, mi rigardas kiel unu e la plei malgrandai malfelicioi, kiu pli au mal pli frue devas malaperi, cae kies mal aperon mi devas acceladi lau mia povo. Do estas mal facile commenti, cae do mi vere ne commentos. Mi decidis esperantigi spezon de humanisma pregio quiu venas de unu el miai plei carai amicoi en la mondo, quiu ne estas esperantisto, facte, ecce li
studis la strukturon de la lingvo, ĉar li estas mia kun aŭtoro de la libro pri adpoziciaj gramatikoj. Temas pri Marco Benini, kiu estas matematikisto. Antaŭ kelkaj jaroj, do antaŭ ĉi tiu pandemio, li verkis en ĉi tiu momento de la jaro, fakte, kaj do mi recitos nun kaj montros la tekston de mia esperantigo de lia pregio. Dankon pro via atento. Gis morgau en la dura trudisoligio, mi ne plu venos en mian laborĉambron dum kvin semajnoj kaj kiel ĉiam antaŭen sen fine. Mi credas je la strukturo malantaŭ la kulisoj de la ideoj. Mi credas je tiu eta, delicata ekflameto, kiu vivas en la fundo del animo de kelkaj personoj. Mi credas je demandoj, kaj ne je respondoj. Mi credas je revoj, kaj je la frenezo, kiu bezonatas por ilin verigi. Mi credas je la fido kaj respekto de homo kun homo. Mi credas je drakoj, demonoj, kaj unicornoi. Mi credas je la varma coro de la amicoi, forai kaj malforai. Mi credas je curagio kaj timo. Mi credas je la forta bracumo de virino, kiun mi amas. Mi credas je sindono. Mi credas je doloro, kaj je la capablo iri pretergi. Mi credas je vacuo, kaj je gia pleno. Eble, fin fine ci tio estas pregio, cio ne? Certe, ne estas pregio al Dio, ne por postuli. Tio estis la commento de Marco, mio amico, cae do de nove. Felician Zamenhofan tagon!